Ang nagapiglas sa kala niya mababaw. O, langoy lang, langoy lang. Turuan mo lumangoy, Nay. Turuan niyo lumangoy. Ay, happy siya, oh. Happy. Ah, wag yung iinom, ha. Water, ha. Hi. Hello. Are you enjoying, Aya? Aba? Yeah. Good. Konti pa tao. Sa 8 o'clock pa lang, eh. Pero hindi, madami na rin. Mainit na kasi, 8 o'clock. Aba, slide ka. Slide. Yan, good. Pati upuan, ate, pasuyo. Ay, naki, oh. Yung pinulos niya, pasabay niyo ni inyo. Ay, oh. Ate, oh. Ay, kadali. Matuto ka na mag-swimming. Huli ka sa camera, kuya. Kaway-kaway, nasa YouTube ka na bukas. Aba, matuto ka na mag-swimming, Aba. Wow, marunong na yan, ah. Natututo na mag-swing, oh. Wow! Wow! Aya, go, Aya. Nay, saan ang hawak mo, Nay? Yan, dyan. Para yan, ganyan. Yan.